Burkimolong mo sita do poje 6 schedule real implementation ka pangceng ke ladak tara basa pian pe pidi pangceng pontang lo. Kali magala 6 schedule along tuman pula hill strike tuman ajak kong nang itum CM cahar jago pusaradak menang tupon lo. Lasila sota intensi ili tumphat Karbi Anglong angkang pi lapen North East angkang pi anda letang lo ili tumsa jai katarpen 6 schedule mate mini constitution of India labang suar ron ili tumhan ang pacini pondo puri penke tara basalong pensiceng pondo Karbi Anglong angkang pi dame ili tum real 6 schedule kapangceng pondo lake kecengsi pini lada kacapahay dun lapen lada labang suar constituency lo ili tundak sisi presiden duniram tu mengakai lapen kadu gawe songja tuman nang litung nadak kacirap tun pen ke paun dun bangke nang litung han Karbi Anglong orat tuman tame kacuro pajil lasi non kiwanji hudlang tame ili tung town committee election da dotulang town committee election hud tame lasan thak sili tung claim pon proposi ili tung ning thepon lo lapen labangso ameses Karbi Anglong angkang pi lapen NC Hills anda lepo pusi nilining thepon lo ili tum jongsi lamon ladak hilong kedua bab Jerman labangso bab jongsi ili tum tang thaiji pulo tangte ili tum athak pencor pui jok ini kali magalan labangso bab jongsi ili tum banang pa siksak olo pulo tangte angkur pen pujok sildum terek klok nengi kali mana lasik dunia bangke labang so bab jok silo pusi ili tum angkur pen pujok si ili tum mithang ining ke hang ador ke so nai atheng pi ili tum dak tara basalang pen pini parjapon lo lasik ili tum pini ladak bang ket lo gadis kacapahay dun wek labang kep Arab kelake nang itum ardi kelake nil itum nang itum nang pudun de nang itum lo ardi ke the nai itum lo lapen non hejong il itum lo BJP National Party pen ke hai itum da nang japok dun lo gade nang japok dun lo Nes INC pen da nang japok dun lo lapen independent itum pen da nang japok dun lo alang itum handa itum kadu kawe ri arse ke the pen Richard Depsina the importance of APSLC lapan 6 schedule kantang nengi buka sini pen alang litum National Party along pen hai der kita me litum long nang kaja pop dum churo neng neng dei no ne boy kaduk wedalan san churo nang lasin lim pen kaduk welam pading ponolo blondang de nang dum arju sele de hai sita ethe alam nili ningje thuntung ilitum asiam tuliram rongha kaike nohok amai long tame ahok alam ilitum than the pusiku half truth alam si ke than pusiku lasila bangso alam jong si ilitum yong si half truth alam ke than pabeng hoy puson tante piniar ni ilitum long rat tu nang dun jima nang dun hai jima nang dun hai heda tike sita ahok alam ilitum masar six schedule along ku pima ke do labang so alam ke than dak ajok sing pini tumlong rada tumlang keceto dum lapen pini dak example ke litum dak tarabasa pensil litum kaida lan konwer nang toku nang litum si kaparjap nang litum si rada phang ame ka theangu nilie thela malang li phan pachining tum social media lo mobile hai huelo YouTube hai huelo ilitum han lapen nili phan alang allegation nang pi half truth polang li ningje berke nili ningje tum te dong social media lo paje thangalam harada nomination ke file hu non MSc election nomination file there phi scrutiny kudo je nomination ke file chundunde ma pu harasu kilang ali tuliram ha ke hai nili phan alangli bethang a party workers atu nili hem nang ke toisi Bikram nangke APSLC pensione nang phan nominated MSc nang pek bonpo
lapen council ini rapen nang ko alang li telepon ben sinili phana chingi le hola PNR ni non have social media mobile long nang tum langot tuliram rong ham ko pia porti la dang solam chen ni dai no nili ningje long lo election a hubi ko chingi de ha check se bai de lo la bangali tum kadu ko eta pini arjuna ko la senda taxi election afrang ke team karbiang long pen lo song thro hatum dame close 2.3 ke ka welcome lo la ke well mesena step possible ini tum APSLC pen long ke long recap ken sang phan ke peke ni tum project la pen lem salong man kala tum phan election na ka thudum long le tu sikum ninje pon PNR ni ko people alang itu armo kache je ngatum ong thore je election hur bangke kengsa ngatum phan voter list phan nangi bra ning jahe lapen kengsa ngatum phan wore wasa ning thaning bra ning jahe he lapen longle patak thaning bra ning jahe he a election BJP han pahai de na PNR ni to wara jo lang tum rally kidam chon phokopia podlo la bangali tum PNR ju veng ning adut nut denata la sinilin pena pora en ponoelo ka preka side atulang mene ka duko me phon pini labang so lens long ke chapa haidum andum phan lapen BJP ben nga chapa ogdun dum ASDC ben nga chapa ogdun dum lapen independent ben ke andum phan andame APSLC long lingkan sambenil tum den konsi ansu se APSLC pangtang pononang six sidula jakong pangtang nang lam sinili lam ke jain tan pon toklo kado solam putat kuana hok solam putat nanti pachini la ke la tum ning je vere ti ma de half truth bolam hai silni nil ta la hai lam ning je ta tung ti very unnecessary a hok lo non ta rat long wang de lo jak tum ma confuse nang dun kok thai lo meni sita a hok lam si ka nai mo de la si than de nang kok po tangka offer nang pilo halage rat tum chini lo deng dun de pu chini lo adun thu offer nang pilo nominated MSc nang pi phan party yong si cheuno la penang tum dak council long neta ingi po nang tum ingi rapet nang basalang libang offer nang pilo labang so alam ke alang ahok kaning je pu ke che admit hai nangi vi bola hedet ke alang kaning je vek ke ang hopen si bisaralam hak ok chuson lang ok chuson ok son pin thot mat next day like unwanted system unwanted substance plang det lapu bangali de han nehiru hut pima kaning je hala solam nanda record do Mahatma Gandhi hut pima kaning je la solam do Abdul Kalam pilo kaning je nonda record do Samson Singh ti pilo dohan kaning je ka la record do kalima ahok lam kalang si admin nang ji yong si ahok lam further ka chining tung blotang te alang BJP workers do alang BJP workers along si alang methang masi phone nang call lo hadak ben si loudspeaker ben si alang li ne fan offer nang pilo lang dagalila a hema sorta ko loudspeaker pen alang tum workers a phone pen alang le tum record do lake scrutiny arni lo scrutiny blodang te 24 June arni 24 June arni around 3 PM to 5 PM la song bong a call li tum tep long te lake long lok po people alang li pan thera karat ke che admit no he spoke out alang ning je det lo pu chipuno people alang non che admit a hedet la nak la si nili tum ben kapat chubai polam galilo rat phan pamang hulam balilo rar phan chini neng busini tum than lo la zon dak taxi tum youngster tum dolang everyone mane itum youth tum political long ta career do kalima political long ta electoral politics long ta isia career mesen se samarun ajak tum lahai da career ka se samarin tum do halai tum da pawang nang don't make them corrupted lahai youth tum phan youngster tum phan tangka make pen independent pa cheplang pen pressure group pa cheplang pen corrupted mind pa cheplang nang ni lasi tuliram rong ha ke hai phan mai pachini tu sir ladak ethelam ban se ha jong popular district committee ASDC youth front maipro la angtong indicator alangli jel ke jang nang alangli personal ala maputhak se jel ke jang alangli khainok bi bu khopuni plus puthak angtong ti ake hai lake nil tuma party long non nil tum claim rapet lo aprang student hotame student politics long dane tum greater Guwahati Car Student Association long ta claim rapet lake hoklam senior lo nokbe kali kalang lake we don't want any other certificate nili ko an makhai phan chapadukun claim po donesorong phar khai ko an malang li claim mi alang li claim po
la bangke tum certificate nangi pula me thang ta bile so kumane party pe la son nang comment nang recommend dun comments nangi pudun lake we don't care at all ni tum capacity pe kuan mado ni tum lapan claim pon po la sin ni tum khai phan mange claim pon lapan ni tum kupini kenang ji avi dak pen thang ta ni tum kupini alle phan ni tum thang claim pon pe ase angtong ti ake hai non lang ke judicial along sido koklo so ni tum non mari comments bi contact lo judicial bang insai po la song teng penang jok bu sinil tum ning the pon la ke nil tum non manang pudun thek thadal lo judicial approach nang kok pula Jordan pe APSLC asompen ke damtang MSC punon MLA punon MP punon hai helang boy phir sita me non ladak tarabasa lem salong sit cap ke hai putha am ning karong dolo sir la ke nil tum ning rong pik hangjang lo pini son ke is a big moment for all of us APSLC ha 1960s a hud ke claimason pini ladak tarabasa alem salong kachapa hai tumangke isi role model lo busini tum mathapon lo athema real asik schedule ka implementation ke cheng lo pini pen ke bumangke anthek lang pon lo out of 15 seat mathatha out of 15 seat 10 seat ban etum high pon pamelo la pen another 3 seat budi 3 seat from BJP also they join our party independent pen ini labang ini dan tum long cepok dun delo they realize non long ala BJP tum bang along tina mai long samya tum joining program ke matidi rat phana pa mang hubang opilo APHLC pen la an na phai na pa okdun ko sita me hala tum si joining program ta ke denge ong se pulotang te pinila phuluni mar tarabasa alem salong kupi posi BJP tum APHLC phana cho hayone delo di jongsi APHLC tum BJP long chepa okdun thai pulotang te BJP long chepa okdun thai BJP sida khainang pole APHLC 10 seats ke hai long ke kumar log hainang ge BJP si hainang po lasi kumat si rada phan ke pamang huma lake patumi ala lems election along a result pe si ratum chini nang po lapen moher jong nal tum nang karju koson me ASDC youth front pudi la amai phu remain be di remain be kaning jelam angtong ingti ke khainok be gali pu khai pharman la jasong ali pu mati di lasi kadok kave akar biang long ke do akar bi mate inglong aso do an sitame la non tribal atum phan sit gap mate long ri gap ke jor ke chedon nunde pula hala so phuthak ke chesong pula na khai pharman kalilang ba long ri pharman kalilang ba lasi remain be pu phan ke bang ASDC long do prong tum tame la phan ke munit mesen pu hok pon pe muthe APHLC phan na pasorsa ji phan ta so phan chot ta salang tum matha thai mane remain be la aviga ve aphuthak nang sorsat tabarat pensi APHLC ing dubok ji pu ke la ke alang tum mathaw ne la ke rat phan ke pamang tap chot lal